Ӕндӕр хабӕртты тыххӕй. Дигорайы спортивон комплекс куы сарӕзтой, уӕд уый стыр лӕвар фӕцис бынӕттон цӕрджытӕн. Уынгтӕй фӕсивӕд ӕрбасатар сты ӕмӕ уый дӕр кӕуылты у. Ныр сӕ кӕд искӕй ссарынвӕнд исчи кӕны, уӕд ӕй спортивон комплексы агурӕд. Иууылдӕр сӕ ных сарӕзтой ардӕм. Сӕ кармӕ гӕсгӕ кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдонӕй дзы иууылдӕр сӕхи нӕ атигъ кӕнынц. Спортмӕ ӕмхиц кӕныныл архайынц куыд хӕрзчысыл сабиты, афтӕ йӕ лӕджы кары чи бацыд, уыдоны дӕр. Цы нӕ секци дзы ис, иу ахӕм нӕй. Байгом дзы кодтой, адӕм кӕй зонынц, канд спорты ахӕм хуызтӕ нӕ. Стыр ӕргом дзы здахынц, нӕ республикӕйы фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонмӕ дӕр. Йемӕ уӕ кӕд сцымыдис кодтам, уӕд ма нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕйы ӕрмӕгмӕ бакӕсут. Ацы къӕвда бон араст Дыгуры районмӕ, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ барухс спортивон комплексмӕ куы бакъахдзӕф кодта, уӕд. Цӕмӕй, уый ныртӕккӕ базондзыстут. Дигорайы спорткомплекс кӕд рагӕй нӕ кусы, уӕддӕр канд Дигора нӕ, фӕлӕ ӕппӕт районы сывӕллӕттӕн дӕр сси уарзондӕр бынӕттӕй иу. Ам сын ис ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ сӕхи спорты алы хуызты фӕлварынӕн. Чызджытӕ уӕлдай зӕрдиагӕй архайынц спортивон гимнастикӕйӕ. Лӕмбынӕг хъусынц сӕ тренеры амынддзинӕдтӕм ӕмӕ сӕ бӕрнонӕй ӕххӕст кӕнынц. Чызджытӕ дих сты дыууӕ къордыл. Алы къорды дӕр 15 адӕймаджы, 6 азӕй 11 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Гимнастикӕмӕ райгӕнӕн фарны зӕрдӕмӕ бацӕуй. Тӕккӕ хъӕбӕрдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй победитель шпагат. Ардӕмӕ цӕуӕн уже анз ма мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Базудтон кӕнун мостиктӕ шпагат на правый ногу, на левую ногу. Мӕ фӕндуй гимнастикӕ. Гимнастикӕмӕ цӕун, ну, верно цӕун, еу ӕртӕмӕй, фал еци ӕртӕмӕй ӕз базудтон хъӕбӕр берӕ элементитӕ шпагаттӕй дӕр райдай ӕма мостиккӕй фӕууо хъӕбӕр берӕ. Элла Аркадьевна нин хъӕбӕр дзӕбӕх амонуй, хъӕбӕр дзӕбӕх тренер ӕй. Мах цӕйӕн довольны, ӕгас сувӕллӕнттӕй дӕр. Ма ин зӕгъӕн спасибо. В будущем ӕз, может, создан гимнастикӕ. Ку нӕ удта тренерӕй уодзӕн. Лӕппутӕ та уӕлдай ӕмхиц сты футболмӕ. Скъолайы фӕстӕ ӕппынӕдзух ӕрбазгъорынц ардӕм. Се ппӕт дӕр фӕнд кӕнынц сӕ фидӕн спортимӕ сбӕттын. Ацы футболон фӕзы удуӕлдайӕ архайынц сӕ арӕхстдзинад фӕуӕлдӕр кӕныныл. Ӕмӕ ныридӕгӕн сӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр бафтыд. Архайынц республикӕйы чемпионатты ӕмӕ ерысты. Спорткомплексы ис фондз тренеры футболӕй. Алкӕмӕ дӕр дзы ис дыууӕ къорды. Семӕ кусынц ӕрвылбон. Кӕдӕй мӕн хатт спорткомплекс мах райони скодтонцӕ Дигорай. Еуӕдӕй ардӕмӕ райдӕдтонцӕ цӕун хъӕбӕр берӕ сувӕллӕнттӕ. Удта хъӕбӕр довольни ӕнцӕ. Иннӕ гъӕутӕй дӕр, Николаевскӕй дӕр, Мостиздӕхӕй дӕр, Дурдурӕй дӕр, Синдзигъӕуӕй, Уорстонӕй, Хъарманӕй цӕунцӕ. Кӕдӕй мӕн аци полини скодтонцӕ, уӕдӕй 2018 год, 2005 год райста третий место республики. Ам та чызджыты ӕмӕ лӕппуты архайынц, ныртӕккӕ парахатдӕр цы спорты хуызтӕ сты, уыдонӕй – греплинг ӕмӕ панкратионӕй. Фӕзындысты хӕрзӕрӕджы, фӕлӕ дзы уӕддӕр сӕхи тынг бирӕ лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ фӕлварынц. Ӕрвылбон дӕр ацы залы къахбавӕрӕн нӕ вӕййы, ис дзы суанг фондзаздзыд сабитӕ дӕр ма. Ног приемтӕ базонынмӕ се ппӕт дӕр тынг фӕбӕллынц. Секси дууӕ мӕйи ма мин хъӕбӕр цӕуй. Минкъий кӕнӕн, удта аллихузи приемтӕ фӕккӕнӕн. Ӕма кӕд цӕун, уӕд берӕ нӕуӕг приемтӕ базудтон. Уӕд ма борьбамӕ фӕндуй цӕун, уой туххӕн ма берӕ спорт уарзун. Цалынмӕ иутӕ сӕхи гауызыл фӕлварынц, уӕдмӕ иннӕтӕ та архайынц уӕззау атлетикӕйӕ. Кӕд нырма гыццыл сты, уӕддӕр уӕззау штангӕ рогӕй фелвасынц. Сӕхи цӕттӕ кӕнынц ерыстӕм. Уымӕй уӕлдай ма спорткомплексы ис уӕгъдибар хъӕбысхӕст ӕмӕ боксы секцитӕ. Ӕдӕппӕтӕй йӕм цӕуынц 800 сывӕллоны. Ног спорткомплексы фӕзындимӕ районы сабитӕн фӕзынд фадат сӕ уарзондӕр спорты хуызтӕй архайынӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.